Fissavagut arnani Nuuk aappaluttunik kiatillit aamma Nagdlunguaq qorsorpaluttunik qorsunnik kiatillit. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersuupput, NÛK Nuuk Nuumminngaanneerlutik. Nuummi arsartuussapput Karen Fleischer, Karen Maria Kyed Meyer, Hansine Nielsen, Sascha Kilimi, Inaluk Zeeb, Malene Chemnitz Titussen, ullumikkut inuuissiortoq Kulunnguaq Petersen, Christina Lange, Nivi Fly, Maria Louise Chemnitz Egede, Katinka Zeeb, Karen Skifte, Parnannguaq Isaksen aamma Laila Skytte. Sungiusaasorivaat Carsten Olsen ikiortigalugu Susie Gudmundsdottir Johnsen aamma Iris Hrafnkelsdóttir aamma Nuka Olsen. Nagdlunguami arsartuussapput Paninnguaq Berthelsen aamma Nunu Lyberth Rosing, René Beyer, Mina Mathiesen, Anja Christiansen, Emilia Skånhede, Nivi Olsen, Pilunnguaq Gunbil Thorleifsen, Gerda Ingemann, Mia Pilemann, Louisa Berthelsen, Maren Jensen, Marianne Stephanie, Arnaata Møllerilu. Sungiusaasorivaat Lars Møller ikiortigalugu Mette Jørgensen aamma Borna Olsen. Noah, illit qanoq ilimagisinnaavit una unammineq? Pissanganartorujussuuvoq, Nuuk ippassaq SAK-mut naligiiffioqisumik nukippassuit atorlugit unamminikuugami, ippassarlu Nagdlunguaq Norsaq HC-mut unamminermini ajugaangaatsiarluni pinikuugami qanoq nukimmikkut inissisimanersut apeqqutaasorujussuussaaq uuma unamminerup ingerlanissaanut, kisianni naligiiffioriaannaavoq, tamarmik suli finale angusinnaavaat. Taamaattumik ajugaaniarlutik tamarmik tamaviaarnissaat ilimagisariaqarparput. Aa, pissanganarpoq. Sascha Kilimi unammisut naligiissilerlugit Nuummi isertitseqqaartuuvoq. Tamarmik aallartinnerminni 6-0-imik assersuillutik aallartipput imminnut utaqqeqarnerullutik. Takussuarput Gerda Ingemann ippassaq Norsaq HC-mut unamminermi isaatitsillualaavippoq. Takussuarput ullumikkut Nuummiut qanoq piareersimaffigitigissaneraat Gerdaara. Maria Louise Chemnitz Egede misiliigaluarpoq. Måli aamma Gerda kisiat eqqarsaatiginerup kisianni Gerdaaqqap paarilluarneqarnera atorluarlugu Nagdlunguarmiut arsartui allat piareersimalluarsinnaagunik isertitsiarnissaminnut periarfissinneqaqattaarsinnaapput. Ilimagereertariaqarparput Gerdaaq Ingemann Nuummiuninngaanniit misissuerneqartorujussuussasoq. Tassa ilimanarpoq. Aammalu tulleriiginnarnik isaatitsilissappat immikkulluunniit paaralugu assersorneqaleriataarsinnaanissaa ilimagisinnaavarput. Nagdlunguaminngaanneersup Mina Mathiasenip tunniuteriakkani naagga, aap Mina Mathiasenip tunniuteriakkani iluatsinngitsooreeraa maannakkut Nuummiut eqqissillutik arsamik ingerlatsinialerput. Nuummi arsartuini Karen Maria Kyed Meyer maluginiarpara, soorlumi isikkanik ippigigaa, tassa unammersuarneq aallartimmat eqqaariikkatsitulli isikkaminik ippigusukkami. Takussuarput. Gerda Ingemann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Christine Lange isertitserilernerani sakkortuallaamik ajassimagaa dommeri naliliimmat. Dommerit siggaarani fordelsregelimik taasagaat atortiinnaramiuk Nuummiut arsaq annaammassuk sigganngilluinnarpoq. Tigumineqaraluartoq tunniusserialersoq taamaattoq tunniussassaminut arsaq apuulluarmagu dommerit sigganngilluinnarami. Tassa Nuummiut sungiusaasuat Carsten Olsen maani Inussivimmi maannakkut najuutinngilaq, suliffimmini suliassaqarnini pissutigalugu maanna timersortarfimmi arsartuminik aqutseqataannginnami. Maria Louise Chemnitz Egede Nuuk marloraartillugu isertitsivoq. Inissillualaavikkami arsaq målmand periarfissippiarnak. Ila Carsten peqannginneeqqanik aamma sunniuteqariataannaavoq, sinnaavoq. Kisimiivilluni assersuisut marluusut Christina Langep arsamik ingerlatsiniarnili iluatsinngilaa. Nivi Fly ippassaq arsarluaqisoq aallartilluarpoq. Isuata uerpiaaninngaanniillu. Maria Louise Chemnitz Egede, ila? Louise Berthelsen. Aa. Isertitseriarnialersoq tigummineqarmat. Taamaattumik Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Kiortaaq Ingemannip uani unamminermi isertitat taamaappaat isertillugu unammisut naligiitsilerpai. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni pingajussaa Nuuk unammivoq. Unamminermi siullermi GSS-imut ajorsareerlutik ippassaq SAK-mut målimik ataatsimik ajugaapput. Pinngitsooratillu tassa ajugaanissaq uani unamminermi pisariaqartippaat finalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigiinnassagunikku. Uani unamminermi dommeriupput Martin Clausen aamma Bjørn Jensen Danmarkiminngaanneersut. Ai. Isikkamik attortoorami Christina Langep arsaq katannerani. Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik ingerlatsipput, suli Nuuk 6-0-imik assersuinerminik ingerlatsiinnarallarpoq. Ai. Kiortaaq Ingemannip arsaq ipaarnaveertuaramiuk immaqa aapassilersugaatsiarsimagunarami aamma tulleriiginnarnik marlunnik titarnerup killinganut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpai. Arsaq nipputtoorpasittarami. Anni Christensen. Kiortaaq Ingemann, Arnarissaq Møller. Tassa Nuummi tulassimalluarlutik assersuipput, utaqqimaannarput. Aamma oqarnialeruttortunga Kiortaaqqap saniatigut allanik misilerasoqarpianngitsoq. Aa. Taamaattoq Arnarissaq Møller misiligami iluatsippaa. Suu, Nivi. Tassa Fly akinnattoortikkami sakkortunngitsunnguamik. Suu. Tassa Kiortaaq qeqqaniittuummat qeqqata tungaanut assersuisut pooqaluttuinnartaramikku taamaalillutik isertitseriarnissaannut periarfissakilliortillugu. Taanna atorluarlugu Anja Christensenip Arnarissaq Møllerillu isertitseriarnissaminnut periarfissarsiorsinnaagaluarpoq tassa. Suu. Assut aamma Nagdlunguarmiuninngaanniit Christina Lange Nuummi arsartuusoq eqqumaffigerpasippaat. Taamaakkaluartoq Christina Lange Nuuk pingasoraartillugu isertitsivoq. Christina aamma isaatitsillualaavittarpoq. Siornatigut Nagdlunguup arsartuusarnikuuvoq. Silataaniit taamaallaat isertitseriarnani aamma pulaniallaqqittarami Christina. Ippassaq Nagdlunguup arsarnerani qanoq pisoqartarnersoq Nuummiut aamma isiginnaarluarsimannguatsiarpaat. Keertaaq arsamik sanimut ingerlatsilaannguariarluni titarnerup killinganut ippassaq Emilie Sponhedimut tunniussisaqattaartorujussuugami. Taamaattumik maannamut titarnerup killinganut tunniuteriakkani suli iluatsippallaanngilai Keertaaq Ingemannip. Tassa Nuummi aamma assersuisui tulanngalluaramik. Taamaattumik titarnerup killinganut tunniussinissaq ajornalaarami suli. Silataaniit misileeqattaarlutik avalatsinniarsarisinnaavaat taavalu avalattalerpata titarnerup killinganut tunniuttarlutik. Nuummiit imminnut periarfissilluanaavillutik Sascha Kilimik aappassaanik isertitsilluni Nuuk sisamaraartippaa. Tassa immaqa Nagdlunguarmiit isumaqarpasikkaluarami arsaq Christina Langimoorneqalersoq. Taanna unamminerit aallartinneranniilli arsaleriarlutik Nuummiut atoqattaarpaat. Nivi Fly ippassaq tupinnanngitsumik SAK-mut unamminerminni arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq ullumikkut aamma aallartilluarpoq. Ippassaq Nuuk ajugaaqqalaarnerani pissutaaqataalluinnartutut inissisimagami ippassaq. Tassa Nivi iserluariarluni isertitsiviginissaa piuminaatsorujussuanngortarpoq. Malunnartakanna Christine Lange eqqumaffigilluaraat. Periarfissangaatsiarsuarmik Sascha Kilimi pissarsigaluarpoq. Ippassaq unammereernerup kingorna Sascha Kilimi kanani seeqquminik anniarpasilluni nallagagami seeqqunik qullarteqqallugu. Immaqa ajornerisimanngimmat massakkut arsaqataavoq kisianni seeqqua. Strafferlutik isertitseriartussaassapput titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Arnarissaq Møller isertitserialersoq assersuisoqarmat. Keertaaq Ingemann maannamut ataasiarluni straffemik isertitsereerluni straffertussanngorpoq. Nivi piareersimalluarami annappaa. Tassa Nivi qaammatialu matuma qangama immaqa ukiarmi nuunuutitaarami. Taava naartunermini assut håndbolderusuttorujorujorujussuunikuugama ilaminni assut usoruttarluni. Oqarpoq ernereerami 5 minut immaqa qaangiummat qaqugu håndboldersinnaalernissannik eqqarsaatigilereersimallugu. Karen Marie Kyed Meyer qaangiillualaavissarpoq. Taamaalilluni Nuuk målinik marlunnik maannakkut siuarsimalerpoq. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Suna. Tassa taaka bakkip talerpiata tungaa assersuinermi Lars Møllerip tikkuartorlugulu oqaluppoq Christina Langep nalaa taanna paariilluarnerusneqassasoq arsartuminut oqaatiginnguatsiarpaa. Nuummiut assersuinertik maannamut aallartilluareermat taassuma atat allanngortinnissaa. Taakkununnga ilimanarpallaanngilaq kisiannili målit amerlanerusut apuunniarnissaat qanoq iliorlutik anguniassanerlugu taanna annerusumik uani unamminermi aaqqinniarsarisussaarpasippaat, assersuineq inissilluareerpoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Nagdlunguaminngaanniit Nivi Olsen isertitseraluarpoq. Atiiali Flymi kingulialik piareersimalluarpoq. Oppresserilluarlutik Inaluk Zeeb isorpiaaniit takanani periarfissaqarlualerami atorluarlugu aamma isertippaa. Nuuk arfinileraarpoq. Nagdlunguarmiusut pingasereeqqat. Tassa holdit allat saamissaaleqisartut, Nuummiit marlunnik saamittaqarput. Titarnerup killiuna aamma Nagdlunguarmiut taarsiisimapput. Ui. Pilunnguaq Thorleifsen maannakkut titarnerup killingani isersimatinneqarmat. Arlaannik tunioraateriaatsimik aallartitsiniannguatsiarlutik Nuummiut maannakkut piareeramik aallartippaat. Taakkununnga isuata tungaanut oppresserisaqattaarneq Nuummiut misiligarpaat, Christina Lange qeqqata tungaanut ingerlatissinnarlugu Karen Marie Kyed Marianne krydsertissinnarlugit isuata tungerpiaanut Inaluk Zeebimut maanna apuunniaqattaarpaat, ataasiarlugu taanna iluatsereerpaat. Periarfissaasinnaavoq aamma Karen Marie tikinneqanngikkunik pissillugu måleriarsinnaanissaa allanngortitsilaarluni. Oi. Tunniussinerliornerit arlaqaalupput Nagdlunguarmiuni unamminerup aallartinneraninngaanniit. Systemeqqilerpasipput Nuuk arsartui. Takussavarput taanna Inaluk Zeebimut apuukkiartorlugu presserineq misileqqissaneraat. Allanngortilaarlugu Karen Marie Kyed Maja silataaniit eqqissiivilluni inissikkamik. 7-3 Nuummut. Nagdlunguarmiut målimiittuminnik maannakkut taarsiipput, Mia Pilemann maannakkut isersimatinneqarpoq. Louise Berthelsen periarfissarsiorniaraluarpoq. Tigummineqarlunili. Karen Marie aamma Nuuk assersuisuni sulilluartarami, qeqqatigoortut eqqumaffigilluartarpaa. Minutserpaalussuanngorpaat Nagdlunguarmiut isertitsinatik. Christina Lange isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq angummateqarniassaguni eqqumaffigilluartariaqarpaa aamma Christina Lange aallartitippallaannginnissaa, taamatut sukkatsisinnaveersaarlugu. Christine måleriallaqqeqigami aallarluareeraangat unitsikkuminaattarami. Nivip matugunaramik. Aap. Nivi Fly. Aamma ajunngivissumik Maria Louise Chemnitz Nuummiut arsartuinnaq qeqqani tunioraasoq ilaminut tunioraallualaavissorpoq. Nammineerluni ataasiarluni arsaq isertereerpaa. Tassa Maria Louise eqqissiivilluni uisakajaarnani aqutserujoorpasittarami. Ilani periarfissarsiullugit. Takusinnaagaangamiilli nammineq periarfissaqarluni atorluapallapparpaa. Soorlu aajuna. Saamimminik Sascha Kilimimut isuaniittumut tunniuppaa forsvar pisareriarlugit. Inissitsiternermik assigiinngitsunik Lars Møller Nagdlunguup sungiusaasua misileraagaluarpoq, kisianni arsaq papuunniarnera suli ajornartorsiutigivaat. Straffe. Malene Chemnitz Titussen. Tunilluarneqaraluarluni ajanneqarami Nuuk takanna straffertussanngorpoq. Sascha Kilimi isertitami sisamassaa isertillugu Nuuk quleraartippaa. Nagdlunguaq qanoq ileriassanerpoq Nuuk unikaallatsinniassaguni. Kisianni aamma Nagdlunguaq arsaannik arlalinnik katagaaqattaarami saassissinermini. Immaqa saassissinertik sivitsernerulaartuugunikku arsaq ingerlaartilaarlugu taavalu periarfissarsiiaartarnermi soorlu massakkutut arsaq annaasaqattaartorujussuugaa. Christine Lange allaqqallaarsimasoq, dommeri Bjørn Jensen naliliivoq. Taamalu Nagdlunguaq frikastertillugu. Tassa suli Lars Møller Nagdlunguup sungiusaasua misileraasaqattaartuarsinnaarpoq assigiinngitsut inissinerit misileqattaarlugit. Keertaararli fintiallariarluni. Stregimiittumik screenerinerani imminut periarfissappoq. Minutsit 10 amigaataapput muminnissamut. Malene. Uku unammisut naammassippata tulliullutik unammisussat aamma pissanganartussaassanguatsiarput. Tassalu Norsaq HC aamma Nuuk angutini unammisussaapput. Suu, tassani unammisuni ajugaasoq finalimut qanilliallatsissaassagami. Qularnanngilaq naligiiffiusumik sakkortuumik taanna unammineq ingerlanneqassasoq. Una unammineq suli naligiiffiunerusussatut ilimagigaluaratsigu, kisianni Nagdlunguaq uani unamminermi aallartilluarpallaannginnami illuatungaaniit Nuummiut iluatsitseqattaartupilussuusut. Inuuissiortoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Malene Chemnitz Titussen. Maria Louise Chemnitz Egede. Akeq unammisani siuarfiginngeriarmani ataatigut underhåndsskuderluni isertitsivoq. Nuuk 12-eraartillugu. Anja Christensen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq tallimaraartillugu. Nagdlunguaq tallimaraartillugu isertitsivoq nummer 6, Anja Christensen, isertitaa siulleq. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput muminnissamut. Nuummiut taamatut ingerlarusaaginnarsinnaagunik siuaqqanertik illersorioorsinnaavaat. Maanna annertusiartuaarusaartoq Christine Lange pingajussaa isertitsimmat. Nuuk taamaalilluni 13-eraarpoq. Immaqa Nagdlunguarmi assersuinertik allanngortissinnaagaluarpaat 5-1-inngikkunik, immaqa Christine immikkut paarisinnaavaa imaluunniit Christine sassasiffiginerulaarlugu 5-1-imik. Massakkumut Nagdlunguaq tulalluaqqaannarami. Emilia. Emilia Sponheden uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq arfinileraarpoq. Minutserpassuit isertitsinngimmersoqqanikuupput Nagdlunguarmiut, målit kingulliit marluk tulleriisugaannanngillugit isertippaat, kisianni minutserpassuit sisamaraaqqaannarlutik inissisimagaluarput appakaanniarnertik assut ajornakusoortikkamikku. Silataaninngaanniit måleriartarnerini, Nivi Flyve arsaq tigusaqattaarami NUK måliani. Ai. Karen Maria immaqa qangaasuup nammineq isertitseriareersimassagaluarpoq. Aamma isikkani suli ippigerpasikkamiuk taamaattumik tunniutiinnarallarpaa. Mianersorpasilaarami aamma. Tassa nipaassaatiteriarluni arsarnerarpoq. Siuatungerpianinngaanniit Nunu Lyberth Rosing misiliigaluarpoq arsarfimmut isertoq aniseqqaalaarlugu, kisianni Christine Langep isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Christine Lange sisamassaanni isertitsivoq. Team timeout aappassaa Nagdlunguarmiut piumasarivaat. Suna oqallisigissanerpaat takanani. Kisianni taakku Nagdlunguarmiut iluarsiniagassaasa annersarigunarpaat. Inuttaa toqarnagu tunniusseriarnerat imaluunniit atsinaarpallaarlugu, qutsinaarpallaarluguluunniit tunniusseriaqattaarnerat taakku maannamut arsanik annaasaqaatigisaqattaaramikkit. Immaqa taava iluassagaluarpoq Nagdlunguamut saassussinerminni arsaq ingerlatinnerulaaqqaartarlugu, målerniarsariaarpallaartaramik. Minutsit tallimat sekundillu 32 amigaataasut muminnissamut unammineq ingerlaqqittussanngorpoq. Takanna aamma Nuummiittaarsiisimapput, Karen Skifte nummer 15 isersimavoq. Sortaani arsartitaaniarsimaneq. Nagdlunguarmiut aamma. Ai! Stregimiittut marlunngortissimavaat. Kiortaaqqat inissilluarlugu arsaq isertippaa. Isertitami sisamassaa isertillugu Nagdlunguup arfineq-marleraartippaa. Nummer 11, Natta Ingemann, isertitami sisamassaa. Karen Skifte tunuata tungaani arsartinneqarpoq. Christine aqutsisut inissillugu. Ai. Nuummiut saassussillutik massakkut inissisimanermittut ippassaq inissikkamik, arsaq isertut unikaallakkamik Christina qeqqaniinnerani taavalu inigisartakkaminnik tassunga bakkimi inissikkami aatsaat isaaleqqillutik massakkut takussuarput taamatut inissinnerat aamma unikaallatsitsissanersoq arsaannik isaasunik. Nuummiut suna isertitseriarnissamut periarfissarsioriaaseq atorniarnerpaat. Sandra Køge Meyer uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Gerda ajoqusersuullualaaraluarpoq. Atuallaqqittarami aamma Gerda akeqqami periaasissaanik periarnissaanillu. Ai. Tassa Gerda pakasaariallaqqittarami tunniusseriartarnermini. Allaat ilai ilini pakasartarpai tunniusseriasaaraangamik piareersimanngitsoorfigineqartut arlallit uani unamminermi minutsit 27 siulliit ingerlareernerani takuagut. Gerdaaruna imaannaanngitsikasik. Pikkoriffinnut ulikkaarpaanimi. Karen Maria, 42 ukioqaraluarluni suli, timmeralaarsinnaasarpoq. Isertitami sisamassaa isertippaa. Louise Berthelsen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Ajunngilluinnarpoq arnaq. Nuuk 17-eraartippaa. Karen Maria Kyed Meyer isertitami tallimassaa isertillugu. Nummer 8, Karen Maria Meyer, isertitami tallimassaa. Tassa ukioq unammisartunut allanut naleqqiulluni ukioqqortusilaaraluarluni suli isertitsinerpaanut akuujuarpoq Karen Maria. Immaqa saqqarmiiligassaassagaluarpoq. Saqqarmiiliisartuuppata. Minutsi ataaseq sekundillu 35 amigaataasut muminnissamut. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Dommerip talini kivippaa. Isertitseriartariaqaleramik Karen Skifte isertitseriarpoq. Karen Skifte taamatut sukkasuumik sassarluni arpaatigaluni arsaq tigullugu pissiallalluni isertitseriaqattaartarsinnaasuugut aamma qularnanngitsumik arsaannik amerlasuunik isaatitsisarsinnaassagaluarpoq. Anginini sakkortussusinilu atorluarlugu. Ai. Sakattaasoqarmat Nagdlunguarmiut frikastertinneqarput. Gerda. Ai. Sallerittaallualaavissoraluarpoq. Periarfissarsingaatsiaraluarpoq. Katinka Zeeb Nuup arsartuini arsaq avammut igittoorpaa. Ilaminni tunisaqanngitsoorpoq. Louise Berthelsen pakaakkaluarpoq. Uani unamminermi Nagdlunguaq ajorsassaguni suli bronzenniunnissamut anngussinnaavoq. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Nuuk 18-eraartoq, Nagdlunguarmiut arfineq-marloraarput. Kisianni frikastertoqartussaassaaq toqqaannaq iserteriarneqartumik. Takanna anginertarpoq. Isertitut Nivi Olsen piareersimatippaat. Ai. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareermata. Minutsit 10 15-it missiliorlugit oqaloqatigiissinnarlutik mumereerlutik aallartilereerpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallarteqqikkumaarparput, maanngaanniit ipigaqarlalaarpugut.